Belakang wani masincha tipra sarni kupala bengal thangon samong khane hinai nok nokongo chana nongna rang puisa bial bikhatani bagai fatar haste thangani kisa aji manai nok nokongo charuk mana hinai thangmani phiaba rang puisa rana haksani koksi mang kwthwi sinogo tubu phaina nangsu mang kwthwi sinogo kipil phaina nangsu Khwna mung kha Rinal Deparma bini nokung kha Kamalpur boka hastani Manik Bandar ni Srirampur bisiwo nukungni chila okra bono haini baganai nok nukungo chana nongnani belai jungja nei phatar hasteo thangai samung tangma thamani phiaba tini bini mang kwthwisi kipil phasio nogo belai khak khamjangnai ko bo thimani kha 2 din kai tongkha phiaba thingnani sikang salni hai romoinai sorry haima tongmani lum tongmani abon lumbo hinai doctor ni bithibo nahar sakha phiaba nokor sani nokha horao achomsa bini langma chokha belai kha sajangnai ko nok nukungo bumo pahangjangnai belai bini mang kwthwi nasungoi kablai koglai ungtonglai kha tei aboni bisingo bini mang kwthwino rohonani bagai sakthana ongkha Tripura People's Foundation ni adong rokno tei member rokno jottono paiplaya hambai maribu khaklayo borok baithangni salabo Tripura sa hamgrani bagai tei Bangalore phata hasteo mahaikeno nok nokung yakarei ajimungni bagai thangnai rokno borok kaham poino Tubunai tei borokni chibamung kahamno aboni bagaino Tripura People Foundation no belai kana hambai borokni saktarmung tei rang sibamungni bagai Burma lagi tongo prantu ke Burma Tripura People Foundation ni enggai kini aro sini takuk Rinal Deparma ni mang kwthwino honani bagi thaika sabu oro chung Central Hospital ni marchiri wo bo hangga Kamalpur ni Kamalpur ni 26 bothor bong nogo chela songdari khorok sabon tongoni tai borok khorok tam bini by menai song tongo beri rok mama besojong chela songdari tongoni sikang thanai horo atomsa imang koroma hai enggai bono hospital telang puru lama no bini langma choka so abon konya mutungu abon sikang bo lumui tongo sori hamya nei bini room ni borok tongo taku bin room ni borong sama tongo lumui tongo sori hamya nei lumani bithi sai thumani pore no hai enga so abono joto atara tongnai ba joto jenai tongnai rono konya mutungu please noro just one bithi roksa abono proper
proper doctor of ni prescription na to yerong no bitur sadi ayang yung bitur na tasari and sungor patar hasto tongnai chungjot to tibrasa tong to no connect kutum mui tong hangkai thanjaga tonglai hangkai belain janai karan ob hai kam hamya somoyo chung physically help khaime abono chung at least abono kasha idea ri kono babini financially abono chung thanjangai chung help khaliman obon bagai chung patar hasto tongnai tibrasa ro thanjaga tongnani onek dorkar oba hai emergency kini swimming ya agini swimming hai chung nugu tongo te buskang ote oba hai emergency thang man sabun bagani bar angkop kara kezar namu tongo konya mo tongo patar haste tongai tibrasa ro no please noro gotono thancha ungui jot ko tibrasa kerungi tongani no kaito tik angkop samani karon emergency chung pataro phone chung na ma chung na babu ojagawa chung na manai lene chung chung ma khailene so taru to bini mang Kwthwi chung rui hoka kana diporni ekta dihatar agabin mang Kwthwi sogayana and ambai rena mo tungo jot to tibrasa rona bin bagi je contribution khanye robin bagi je isi ge rang su banai rokno ambai rena mo tungo jot to okra rokno je bini mang Kwthwi na hana bagi Tripura ni swimming tini especially tini ko ekjon leader tongo morok bochumo chuba hoka enoba hakeno tibrasa wai मैडम मेरी स्पेशल थैंक्स मैडम मेरी चलो so sini anggo daga bumu finali so to bakai belanya hambai jaba ke suba hoi suba hoi tonai rokno and belanya hambai je tibrasa rok chini ro chicken ke je mansa suba la ni rokno kha khayo buskang ni dino chung tibrasa te ba thansa ke kothumoi oma hai kono jungjal unya wo oma hai situation no sung te bo kalai cha ke family no kalai sa bin mang Kwthwi ba bin thori hangya ro sung chobalai man bagai chung thancha ngai buskang ni salo sung samu kaina ko sa to na साले पे belai hambai